بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀара кхайкхам бусалба вежаршка бу, Нохчийчохь Ӏаш болу. Вежарий, шуьга ала лууш дерг хӀун дара? ХӀинца хӀара дӀадоьдуш долу хьал, алхьамдулиллахӀ, массарна гуш ду. ХӀара вайна пайдехь хиларе са а туьйсу, иншаллахӀ, хӀокхунах бахьана даьлла, вай мохк паргӀатбаларе са а туьйсу. ТӀаккха и мохк паргӀатбаьккхина, АллахӀ дош вай цигахь дӀа а хӀоттийна, Дала ма боху, вай къам а дехар ду аьлча, хӀумане сатуьйсуш ду, иншаллахӀ. ТӀаккха цӀахь болу вежаршна вовшах бовзуш бацахь, АллахӀ къинхетамца вайца связи буьллуш шортта вежарий бу хьалхе дуьйна. ЦӀера вежарий связи бовлчий делахь, ша-ша бен вац моьттуш хуьлу, но, алхьамдулиллахӀ, хӀоранна ша-ша бен вац моттахь, вайца, алхьамдулиллахӀ, связи буьллуш уже мел кӀезиг а масийтта бӀе бусалба ваша связи ваьлла-кх вайца, хӀокху тӀаьхьара масийтта баттахь хуьлий. ТӀаккха хьагуш дерг муха дара, и цхьа хӀума меттахдаьлча, тӀаккха ша-ша аравер вара бохуша, иштта лаьтташ дара хьал, иштта лаьтташ а ду хӀинца. Цхьа хӀума дӀадоладелча, ша-ша гӀуна, ша хӀокхахь гӀуна бохуша, иштта, короче, вайга шортта вежарий, алхьамдулиллахӀ, связи бийлина. ТӀаккха шуна вовшах ца хаахь, хӀинца оха дӀабоху шуьга, алхьамдулиллахӀ, шу цӀахь дерш шу шортта ду. ТӀаккха хӀинца болу кхайкхам хӀун бу? ХӀора ша-ша волчохь и мохк паргӀатбаккха кийча хилар. И дехар ду, кийча хилар. ТӀаккха хӀоранна возможность разная ю, но шен возможность мел ю, шен аьтто ма бу и кечам бар, и кийча хилар. ИншаллахӀ, генахь ду аьлла ца хета вайна, вай къоман юкъахь цхьа организованный тоба, кечам бина Ӏаш тобанаш ю аьлла, уверенно а ду вай даже, тӀаккха и вежарий меттах бовлчул тӀаьхьа ша-ша волчохь а шайга меттах вер волуш кийча хила везаш ву, кийча хила везаш ву. ТӀаккха динехь а вайн даиман хьадуьйцуш хезаш ду, цхьа хӀума даллалц хӀуманна кечам бар. АллахӀа вайн тӀедиллина ду и сперва кечам бар, тӀаккха и кийча хиллачул тӀаьхьа тӀаккха цхьа хӀума, цхьа действеш йоле. АлхьамдулиллахӀ, иштта кечам бина, кечам беш а хьабохуш вежарий бу, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха иштта цхьа мелла а йоккха йолу группа ду-кх, и меттах еллачул тӀаьхьа шу хьалагӀуьттур долуш. Иштта цхьаъ хиларе сатуьйсу-кх, иншаллахӀ. ТӀаккха цара шаьш уже дуй хоуьйтур ду. ТӀаккха шаьш муьлш ду а хоуьйтур ду, шаьш дӀадуьйладеллачул тӀаьхьа. ТӀаккха Дала мукъалахь оха а хоуьйтур ду. ТӀаккха, иншаллахӀ, тхо шуьца уллехь дацахь, дегнаш, иншаллахӀ, цхьаьна ду. ТӀаккха тхайга далуш долу накъосталла дуй, и шадерг а дан кийча а ду, иншаллахӀ. Тхайна ца юуш, тхайна ца молуш, тхайна тӀе ца юхуш, иншаллахӀ, тхайга далуш дерг шуна гӀо дийр долуш, иштта ду тхо. И цхьаъ ду. ТӀаккха шолгӀаниг, хӀинца и гӀазкхий вовшах летташ бу. ТӀаккха цига, хӀинца хӀара Ӏедал дуй, Путин хуьлийла иза, Рамзан хуьлийла иза, уьш шай дарж дӀа ца хеца, царна бен хетар дац, цигахь миллион, 2 миллион, 10 миллион саг велча бен хетар болуш нах бац уьш. Иза вайна хууш ду, иза цара шаьш гайтина ду. Шаьш диванаш тӀехь дӀа а бийшина, цига ца ваханарг диван боьрша ца хета бохуш, хезна дина заявленеш гина вайна. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Простой нахе бохуш ду хӀара уже. Шаьш Ӏеха ца дайтар, шаьш цу юкъа ца кхиссийтар, хӀинца шу цига Россия дӀадуьгуш цхьаберш хӀинца Москва бигина, цхьаберш Ростове диван тӀе бигина. ТӀаккха шуна цхьа хӀума хаа деза, шу уже гӀазкхишна юкъахь ду. Цара диван уже хууш, ца хууш бохуша, тӀехьаш массо а агӀо диван цара тӀетухур ю. ТӀаккха баккхийчаьрга дехар ду и шайн бераш цӀахь совцадар. Хуу дай а диван, тахана, алхьамдулиллахӀ, церан ницкъ гӀеллуш бу. И бераш раз цара цхьа барт хилла, шайн бераш совцича, церан, иншаллахӀ, дан хӀума хир дац. ТӀаккха хӀинца Рамзанний, там, Делимханов верг, кхин верг, уьш ша шаьббарш шайна Дубайехь кечамаш бина Ӏаш нах бу уьш. Раз аьлла, шайн вуйлитте. И хӀума карара долуш хилахь, шайн кеманаш ду церан дӀахӀиттина. ТӀаккха цига бухахь, цу Дубайехь ахчанаш хир ду церан шорта охьадехкина. ТӀаккха цӀенош, квартираш, церан проблемаш йоций хууш ду вайна, уьш церан юй а хууш ду вайна. Цундела цара дан гӀертарг хӀун ду? До конца, короче, дац, вай шадолу къам кӀел кхоьссина, шаьш дийна бисчарна беха ечу бац уьш. ТӀаккха хьала а, охьа а, и Путин дӀавалар нислахь, шайн вуйлича кечбелла Ӏаш бу уьш. Шайн аьтто бала. Ну, Аллахьна ца лаьа церан и аьтто бер бац, иншаллах. ХӀунда аьлча Аллахьан карахь дуй хаьа вайна шадерг. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, вайца связи буьйлуша, даже командираш эр ду-кх вай, цхьацца полкиш карахь йолуша, связи бийлан хилла къамел ду сан цаьрца, цхьаболчаьрца командиршца ду, цхьаболчаьрца рядовойшца а ду. Цара шайн къамелехь хӀула бехк ду-кх цара. Шаьш и Россия гӀелъяларе хьоьжуш Ӏаш ду. ТӀаккха и гӀел ма-еллина, церан карара долу шайна а ма лаьа, и гӀазкхи тхуна а ма ца беза, олу цара. Валлахи, соьга бехк ма ду иза. Баккхийчу командиршца связехь со волчу хенахь, соьга телефон хьатоьхча, аса иштта дӀааьлча, короче, да, цу гӀазкхашна кӀела а дийшина, типа, шу муха Ӏа аьлча, шайна а ма лаьа царна кӀелара довла. Просто вай тахана аьтто бац церан кӀелара довла. Цундела кечамаш деш ду бохуша, церан командиршна дина къамел дуй, ткъа рядовойшна юккъехь тобанаш юй а хууш ду вайна. Вай связи бийлина а бу, дац, даже тахана а бу. Именно рядовойнаш буй, шайн юккъехь шиш, кхоккх, виъ саг, пхи саг барт бина, цхьа хӀума долош хилахь, шаьш шу агӀо хир ду бохуша, вайга хьакхетан хабарш ду. Тахана а связи бийлина бу и нах. ТӀаккха цара боху, шаьш дуьхьал долу кийча Ӏаш ду боху цара. Дуьхьал долу кийча Ӏаш ду шаьш боху. Цхьа движение йолушшехь, шаьш шуьга хьадойр ду бохуша, иштта хабарш хьакхетан ду вайга. ТӀаккха цаьрга боху вай, тахана и аьтто баьлла шу. Хьажал, шу тахана цига чу кхиссана дай кечйина ду. ТӀаккха тахана шу аьтто баьлла, шу карахь герзаш ду, шу карахь рациш ю, кхидӀа дерг ду. ТӀаккха тахана аьтто бу-кх шу. Шаьш цига чу кхиссана ца дойъича, хьол Путине кресло а дуьхьа, Рамзане кресло дуьхьа шаьш ца дойъича, хьала а, охьа а дуьхьа шаьш леш делахь, хотя бы шайн къоман дуьхьа. Или хаза тоба а дина дац, со запись йина, Дала мукъ лахь, тоба а дина, тхо тахана хӀокху керстанах летар ду, до конца летар ду, тӀаккха цу тӀехь тхо Дала мукъ лахь чекх а дойр ду аьлла, и хӀума аш дой, тӀаккха шу сийлахь хир ду-кх, шу цу тӀехь дӀакхалхахь. Тоба а дина, цу керстанах дуьхьал шу тасалахь, тӀаккха шу историяхь как минимум дика дӀаяздина хир ду-кх шу. Цхьа боьрша поступок еллера шуьгара аьлла хуьлий. Цундела и белларш бу бохуш буй, цу тӀера юха болу кечбелла Ӏаш болу. Цаьрга и кхайкхам бу. Тахана аьтто бу шуна шу. Цу тӀера юха а девлла, как минимум, Делан дуьхьа шаьш и синош дӀа ца лахь даже боху вай дац. Хотя бы шайн къоман дуьхьа. А так, аша и тоба а дина, и Делан дуьхьа аша синош дӀаделча, иза гӀоле долуш хир ду. Шуна хир ду-кх и гӀоле. КхидӀа буьсучарна-м и разница яц. ХӀунда аьлча шух жоп дала дезар дац кхечеран. Цу тӀехь сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, бусалбачу нахе.